Nɛr malä kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel ti kɔn kɛ lɛr mi jadid mi bi kɔn a liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛn kɔn wä nhiam, kɛ wä nhɔk kɔn wä bi kɔn lɛr ti̱ti̱ ni a liŋ, go̱o̱rɛ jɛn ɛn ɣöö mi ji̱ ram mi jadid ku subscribe, ku support ku jɛ nyuɔth kɛ channel kä ku notification bell ku jɛ tuany. Kɛ ɣöö bi lɛr ti̱ti̱ bi kɛn cua mal a bɛ kä ji̱ gua̱a̱th dan pay kä la rɛc. Ɛn lɛr dan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac kɛ kui̱ ko̱r ɛn ci tuɔɔk kä Pagak, kam SPLA-IO kɛnɛ SSPDF, kɛ jɔw dan ɛn ca nööŋ gua̱a̱th ɛmɛ banɛ update mi jadid banɛ jɛ liŋ kɛ ta̱a̱ dan ɛn ca lat kɛ jɛn ɣöö ci ko̱r cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Nhɔakä jɛn ɣöö ji̱n deri nɛmɛ deri jɛ nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kä deri notification bell deri jɛ tuany ce̱tkɛ mɛn cä la yɛn ɛ wen kä go̱rɛ jɛ ɛn ɣöö bä deri car deri jɛ a läth piny gua̱a̱th ɛmɔ. Banɛ mɛn dan cɔɔdɛ la̱a̱t, banɛ jɛ liŋ, tëë kɛ some development ti ci tuɔɔk kä jɛn ɛmɛ, wa ko̱r cɛ ben ni rɛy wec kä Ethiopia kä duɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ kä border, banɛ mɛpdiɛn bä bi kɔn liŋ kä jɛn lɛr ɛmɛ kɛ nhiam go̱o̱r jɛn ɣöö bä jɛ lat mɛn dan cɔɔdɛ la̱a̱t. Mɛn ci tuɔɔk gua̱a̱th ɛmɛ ko̱r ɛn ci tuɔɔk kam SPLA-IO kɛnɛ SSPDF kä Ethiopia kiɛ kä border, dhɔr ɛn cɔali Pagak, gekä Pagak Kubri, ci kuäär larɛ pek Ethiopia, wek kɛ ɣöö bɛ kɛ wä jiök ɛn ɣöö lɛk kɛ rɔ̱dun jɔk, la kuäär larɛ, ram dan ɛn kɛp larɛ, ɛ larɛ warɛda, ɛ wec kɛl kä Ethiopia, mi te kä border. So mi ci ko̱r cɛ tuɔɔk kɛ gua̱a̱th dan kɛ runwaŋ, kɛ cäŋ ɛ 23 kä pay ŋuan ruɔ̱n 2025, mi ci ko̱r mɛ cɔɔdɛ la̱a̱t ɔ lo̱ ci ko̱r cɛ tuɔɔk, kɛ ɣöö ca mɛ ca kɛ liŋ, ɛ gua̱a̱th mi ca lat ɛn ɣöö ca kumɛ SPLM-IO ca jɛ mak, dhɔr mi te gua̱a̱th mɔ mi cɔali Yambure, thok yiër kä ji̱ kɔw, gua̱a̱th mi thieek kɛ mi cɔali Nyɔw Mɛn Kɔt, kɛ duɔ̱p dan ɛn cɛ information cɛ kɛ gather kɛ jɛ kiɛ cɛ kɛ jek kɛ jɛ. Ca lat ɛ wä nɛnɛ, ci kuäär larɛ warɛda, kɛnɛ ji̱ federal, la diec ni Ethiopia, ti te kä border, ci kɛn wee lo̱o̱ dee kɛn kɛ kulɛ jiök ɛn ɣöö lɛk kɛ rɔ̱dun jɔk, kɛ ɣöö wa dey cup kɛn gua̱th ni dhɔr dan te ji̱ Ethiopia thi̱n mi cɔali Leny Dey, ci ko̱r mɔ i̱ tuɔɔk ɛnɔ. Ɛn gua̱th mɔ mi ci ko̱r cɛ di̱t ɔ, gua̱th dan jiök kɛn ɣöö lɛk kɛ rɔ̱dun jɔk kɛ kum Ethiopia, kɛɛl kɛ kuäär duŋ larɛ, kuäär larɛ nɔmɔ, jɛn ɛ district, ɛ larɛ district chief administrator, wun mi cɔali Thuɔ̱k Mɔŋ Col, Thuɔ̱k Mɔŋ Col ɛ jɛn kuäär larɛ, jɛn kuäär larɛ nɔmɔ ca jɛ ber, gua̱a̱th dan jɛn ɛ lueek kɛ kumɛ ni da̱ŋ rɛw SPLA-IO kɛnɛ SSPDF, la diec ni ja̱a̱ni kɛnɛ diec ni kɔn tin la ji̱ SPLA-IO. Ca lat ɣöö ca jɛ ber, kä duɔ̱ɔ̱p dan bar kɛ jɛ, ɛ wa mi ci ko̱r ci kɛn kɛ jiök ɛn ɣöö dee kɛ rɔ̱diɛn lɛk jɔk, ci kumɛ Kiir Mayardit ala SSPDF tin te kä border duŋ Ethiopia kɛ South Sudan, ci kɛn mɛ ci kɛn kɛ cu lep nɛy ti kɔn ti la ji̱ federal, kɛɛl kɛ kuäär dan kɛɛp larɛ, kɛ kuäär larɛ cɛ wen wi̱nɛ mi, ɛ lo̱ wä kɛn ko̱r wä kɛn mi wä jiök kɛn ɣöö lɛk rɔ̱dun jɔk kɛ ɣöö cikɛ ben kä border. Ɛn gua̱th mɔ ca kuäär lar ca cu moc buɔ̱t kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Ci ko̱r ɛmɔ cɛ rɔɔdɛ cu la̱a̱t ɛn walɛ, ɛ jɛn dan ɛn go̱r ni rɔ di nyuak yɛ kɛɛl. Ala lar district, tëë kɛ nɛy ti ci kɛn kɛ rial kɛn gua̱th dan ci ko̱r cɛ tuɔɔk. Kɔmi tëë mi ci tuɔɔk la kɛn wä kä border Ethiopia. Kɛn nɛy ti kɔn ti la ji̱ Ethiopia bi kɛn wä thi̱n ɛn wi̱nɛ mi. Kɛ ɣöö ci nɛy tin kɔn ti la ji̱ South Sudan cikɛ bi kulɛ ben kui̱c ce̱tkɛ diecnikiɛn. Ɛ nyɔk ci ko̱r cɛ rɔɔdɛ bi ben duäc ɛ ben ɛ ki Ethiopia, la ka jiök ɛn ɣöö lɛk rɔ̱dun jɔk. Mi ci ko̱r mɔ cɛ tuɔɔk ɔ, kɛn nɛy ti kɔn ci rɔ̱diɛn kuany kä kumɛ Ethiopia kä lar district kiɛ lar warɛda, kɛn nɛy ti kɔn ca kulɛ wä dua̱ny mac ɛ kumɛ SSPDF min te kä border. Ca wut ɛmɔ mi la kuäär ɔ, kuäär larɛ, Thuɔ̱k Mɔŋ Col, ca jɛ cu moc kɛ buɔ̱t ɛn gua̱th dan ci ko̱r mɔ cɛ tuɔɔk thi̱n. Bɛ thur nɛmɛ bɛ jɛ nyuak kɛ yɛ kɛɛl, ala Google Map gua̱th dan tuɔɔk ko̱r thi̱n. Nɛmɛ ɛ jɛn border gua̱th dan tuɔɔk riɛk thi̱n, ci mi nɛn yɛn mɛ gua̱th ɛmɛ. Bɛ yɛ naŋ gua̱th dan ti lar ti thi̱n, ala lar district kiɛ jiɛn yɛn, so mi gui yɛn ɛn tämɛ map gua̱th ɛmɛ nhial gua̱th yɛn ɛn ɣöö nɛmɛ ɛ jɛn käy Ethiopia nɛmɛ kɛɛliw. Ɛnɔ, mi ci wä rɛc bi ji̱ kɛ nu ɛn Pagak puɔ̱nydɛ, tëë rɛy Ethiopia. Ala dɛɛk wi̱i̱ni ti̱ti̱, ala dɛɛk Ethiopia kɛnɛ South Sudan, ɛ jɛn mi cɔal kɛ ji̱ kɔw ɛ yiër nɛn yɛn mɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ala ko̱r tuɔɔk ɛ gua̱a̱th ɛmɛ kä border, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Diɛw jɛn ɣöö derɛ ti gua̱a̱th ɛmɛ, bɛ jɛ go̱r yɛ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ, ɛn ɣöö ci ko̱r mɔ jɛ tuɔɔk ɛ jɛ, tëë somewhere here. Aminɛ jɛ naŋ nhial, kɔ bia mi daanɛ lɛ rɔɔdɛ, bia jɛ kulɛ ŋa̱c gua̱a̱th in daan ɛn ci ko̱r mɔ cɛ tuɔɔk thi̱n. Let go in, canɛ wä rɛc. Wa kɛn ji̱, la kumɛ Yes, nɛmɛ jɛn gua̱th mɛ nɛmɛni mi tɔt ɛmɛ. Wa kumɛ duŋ SPLA-IO ɛ kɛn ca ma̱a̱k ɣän gua̱th dan tekɛ thi̱n. Tekɛ kä jɛn cɔɔr ɛmɛ kiɛ thieek kä yiɛr ɛmɛ kä ji̱ kɔw. Ci mi nɛn yɛn ɛmɛ kubri jɛn ɛmɛni. So kɛ kubri jɛn ɛmɛ dec ni, ti la dec ni SSPDF kiɛ dec ni Kiir Mayardit, dhɔriɛn jɛn ɛ gua̱th ɛmɛni. Nikɛ gua̱th ëëdan mëë ci ko̱r mëë cɛ tuɔɔk rɛy wec kä Nasir ci kɛn diaal ci kɛn jiɛɛn ɛn gua̱th ɛmɛ, ci kɛn ben thiäk ɛ gua̱th ɛmɛ lo̱o̱ tekɛ kä jɛn area ɛmɛ. Teni kɛn rɛy ruɔ̱p ɛmɛ, ruɔ̱p ɛ da̱a̱n ci ko̱r cɛ kulɛ tuɔɔk ɛ jɛ, ɛn walɛ rɛy wec kä Pagak thieekä kä border Ethiopia. So mɛn da̱a̱n kulɛ ti thi̱n gua̱a̱th ɛmɛ, kɛ kui̱ ko̱r da̱a̱n ci tuɔɔk, ala delegate ni nyiŋ Ethiopia cikɛ jiɛɛn kuäär gäŋ, bä yɛ nööŋ kuäär gäŋ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö bia jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö rɛy kuäär gäŋ tëënɛ. Nɛmɛ jɛ rɛy kuäär gäŋ, ci mi nɛn yɛn ɛmɛ, nɛmɛ jɛn kuäär gäŋ, ɛ wec Ethiopia, di nɛn Lar district. So Lar nɛmɛ, ɛ jɛn ɛ wec kɛl kä wi̱i̱ Ethiopia, thieekɛ ɛlɔ̱ŋ kiɛ tëë kä border. So mi ci ko̱r cɛ tuɔɔk ɔ ci nɛy tin kɔn ti la kua̱r kä Larɛ, cikɛ cu jiɛɛn, wä kɛn gua̱a̱r da̱a̱n ti border tëë thi̱n, kɛ ɣöö ba ko̱r ɛmɔ ba jɛ wä, ba kɛ wä jiök ɛn ɣöö yuɔth ɛ rutdun jɔk. Ca kɛm ni ko̱riɛn cuɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö thilɛ kɛ, thilɛ mi naŋ kɛ thi̱n kä kumɛ Ethiopia, but kɛn ti kɛn kä border. So mi ti kɛn kä border, la kɛ rɛy ni gaŋ kɛ ɣöö thilɛ ram mi mɔ bi ben rɛy dhuaarin. So ci SPLM-IO ci kɛn bi ben kui̱c kä kumɛ Ethiopia, kä ci SSPDF bä cɛ bi ben kä kumɛ Ethiopia. Gua̱a̱th ɛmɛ wa mi ca ji̱ SPLM-IO ca kɛ joc gua̱a̱th ɛmɛ lo̱ wekɛ, wa ci nɛy tin kɔn ti la dec ni SSPDF ci dec kiɛn cikɛ ben wi̱i̱ kubri ɛ gua̱a̱th ɛmɛ, kɛ ɣöö dec ni buny tekɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ tekɛ thi̱n ɔni, kɛ ɣöö mi cɛ te mi ci tuɔɔk jɛn gua̱a̱th lar da̱a̱ ka̱ŋ ɛ thi̱n. So ɛn gua̱a̱th mi ko̱r ɛ tuɔɔk ɔ, ci dec ni buny, ci kɛn cu tɔ̱ɔ̱c ɛ gua̱a̱th ɛmɔ, kä jiök kɛn ɛ ti lo̱ŋ kɛn kɛn ɣöö lɛk ɛ rutdun jɔk, wiakɛ jɔk jɔk. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cua cu guɔ̱w ni kɛ mac, ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛn ba̱r kɛ kuäär ɛ Larɛ, ɛ wut ɛ cɔal kɛ Thuɔ̱k Mɔŋ Col kɛ jɔw ɛ da̱a̱n ɛ ca kuɛn kiɛ min ca gɔ̱a̱r kä social media. Thuɔ̱k Mɔŋ Col ɛ jɛ ram ɛ da̱a̱n ɛ la Larɛ District Chief Administrator, kiɛ kuäär ɛn kɛp Larɛ. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. Mɛn kua lat gua̱a̱th ɛmɛ tëëkɛ jɔw mi ci kɛn lat kɛn i̱ kɔn ti kä Ethiopia ɛn ɣöö nɛnɛ. Kɛn i̱ cɔl kɛn kumɛ Ethiopia ko, bi kɛn nɛy ti ti la kumɛ SPLM-IO kɛnɛ kumɛ SSPDF ko bi kɛn kɛ lɛk jɔk kä border. Ko tämɛ cɛ kɛn ɛn ɣöö cikɛ ben rɛy, cikɛ ben kä kumɛ Ethiopia kä ca go̱r nɔ dee kɛ ben gua̱a̱th ɛmɛ. So dhɔriɛn jɛn i̱ kui̱c ɛmi, but kɛ mɛn da̱a̱n ca lat a wa ci kɛn border ci kɛn ɛ bɛl, cikɛ ben i̱ kui̱c ɛ dɔ̱diɛn. Ci mi nɛn yɛn ɛmɛ ala key ɛ jɛn yiër ɛ guiɛn ɛmɛni, ni mi cɔal ɛ ji̱ kɔw, nɛmɛ ji̱ kɔw. So mɛm bi jiɛɛn ɔ, bi ben kä ji̱ kɔw ɛn da̱a̱n ɛn la ji̱ kɔw South Sudan kɛnɛ ji̱ kɔw Buny. Nɛmɛ ɛ ji̱ kɔw Buny, ci mi nɛn yɛn ɛmɛ, di yɛn ɛ nɛn ɣöö ti kɛn kɛ border, border jɛn ɛn gua̱a̱th ɛmɛnɛ. Mi nɛn yɛn ɛ Pagak thɔŋ ɛmi jɛn cɛ wä kä key, cɛ wä rɛc, ɛ lo̱ tëë rɛy Ethiopia kɛ ta̱a̱ da̱a̱n ɛ ca mɛp ca lat kɛ jɛ kiɛ Google Map. So mi jakä ko̱ kɛn nyieeny kɛ rɛy wec kä Ethiopia ɛn tämɛ. So mi dee kɛ nyieeny dee kɛn jiɛɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ, dee kɛn kui̱c ɛmi. But tëë kɛ mistake mi ca lat kɛ jɛn kui̱ Google Map ɛmɛ, kɛ ɣöö pek ɛ da̱a̱n la pek South Sudan bä ca jɛ göl rɛc jɛ lo̱ pek Ethiopia kä jɛn mɛp ɛ guic kɔn ɛmɛ. Nɛmɛ ɛ jɛn da̱a̱n update da̱a̱n ɛ go̱rɛ dee thop kɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn ɛn walɛ rɛy wec ɛn cɔal kɛ i̱ Maiwut County rɛy rol Ethiopia. Maiwut County rɛy rol, sorry, rɛy rol South Sudan. Maiwut ɛ county mi ti kä Greater Upper Nile State, la Maiwut, jɛn tëë piny Kiir Mayardit, nyɔk jɛn ɛ county mi te ni Nuäri thi̱n, kä jɛn tëë kɛ payamni kiɛ kɛ bumä ni bä. So ci kɛ Pagak payam, ɛ jɛn gua̱a̱rdan ɛn tuɔɔk riɛk mɔ thi̱n, dhɔr mi cɔal kɛ Yambure, thok yiër ji̱ kɔw, gua̱th mi cɔal i̱ Nyɔp Mɛn Kɔt. Kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ, ɛ jɛn jɔwdan go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛɛl, ɛn go̱o̱rɛ bi nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn, banɛ nyɔk ji̱ kap dee dɔ̱diɛn, mi tëëkɛ development ti kɔ̱kiɛn ti ci lɛ ben kiɛ tëë mi kɛ lɛr kɔ̱kiɛn ca lɛ nyɔk no̱o̱ni, kɛ kui̱ riɛk mi naan ci tuɔɔk, ɛn walɛ kä Maiwut kɛnɛ payamni kɛ tin kɔn ti ci ko̱r SPLM-IO kɛnɛ SSPDF cɛ tuɔɔk thi̱n walɛ. Ɛn bia tekɛ mal, bye bye.